telman mo lavi esklav ar ladrog. Mwa, mo pe les mwa ale, mo dir koumsa, me si bizin mor, ma mor. Mo nom se Didier Lindor. Mo lanfans, li ti enn lanfans pa tro fasil. Mo papa, pou rod fer mwa arive, inn fali servi labritalite. Ti pe tap mwa. E mwa, sa ti pe fer mwa extrememan ditor. Mo koumans zwenn kamarad. Ariv a laz de 16 an, mo koumans gout a ladrog, le gandia. Mo ti pe santi mwa relax. Anmemtan, mo bliye, esey bliye enn tipe, kouma dir, sa lanfans tromatizan ki mo'nn traverse la. Me anmemtan, ena enn zafer ti ena dan mo leker, mo pa ti kapav pardonn mo papa. Ariv enn moman mo lavi, mo'nn kontan sa bann zafer la. A enn pwin, kouma dir, mo nepli kapav san pas sa. Mo bien dan mo latet, dan mo lekor. Gandia, kouma dir, li amenn mwa pou pran lesoz diferaman, pou trouv lesoz dan enn fason, mo plane. Mo bien. Mo ti arive enn moman pardone, me ena enn problem. Kan mo pa fime, mo koumans nerve, mo azite. Bann move panse koumans retourne, mo koumans, laenn rekoumans pran plas. Kelkepar dan mo leker, mo dir koumsa, li pa normal, Didier, li pa normal. Enn dimoun, li bizin depann lor enn zafer pou li viv, pou li trouv so lavi zwaye. Nou tann parl Bondie, nou tande ki Bondie fer bann mirak. Mo pa le aksepte ki Bondie vinn liber mwa di gandia, telman mo kontan, mo kontan sa. A se moman la, mo dir, mo koumans interese enn tipe avek Bondie, pran bann ti Labib de pos la, mo ale, mo lir, lir. Enn de parol, enn bann parabol, pa tro konpran, me selman mwa, kouma dir, mo pe priye Bondie dan mo manier. Enn moman, simik, kouma dir, rant dan Moris. Pa pe kone mem ki pe fime. Pa kone ki melanz bann la pe fime. E nou, nou pe fer bann koktel, enn taf, de taf, plane. Touzour, mo pe al lapriyer, mo ti pe kasiet mo lavi, letan mo'nn fim sintetik, mo koumans gagn palpitasion, mo santi mo lame, kouma dir, pe rod vire mo figir, enn bann sansasion pa normal ditou. Mo dir, Didier, ki pe arive la? Mo krwar zordi, zordi to mor la. To mor zordi la, piti. Ena enn moman, kouma dir, Lesegner pe parl for dan mo lavi. Didier, to bizin swazir la. Mo dir, e to pa pou kapav kontign to lavi koumsa. Vreman, mo dir, Segner, kot mo'nn traverse la, pena lot la. To mem ki, kouma dir, inn sap mwa, kouma dan lamor. E mwa, mo anvi rekonesan anver twa. Mo anvi ouver mo leker a twa. Mo les twa, kouma dir, gagn mo leker. E pou to kapav, kouma dir, debaras mwa de sa zafer ki pe gard mwa kaptif, li pe rwinn mo lavi. Dernie fwa mo fime, se le 25 avril. Le 26 avril, mo demann Zezi pardonn mwa. Mo finn donn li mo lavi. Mo pran mo batem. Korek. Enn zour, de zour, dan mo latet, mo pe dir, ki pou arive la? Lesegner inn liber mwa. Seki mo pa ti krwar, Lesegner inn fer pou mwa. E li kapav fer sa pou ninport kisannla.